Шупашкарти юханшыв порчӗ кӗҫех ҫӗнӗ карапсемпе пуянланӗ. Вӗсене ятарласа Чӑваш Ен валли Чулхула облаҫӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрремӗшне иртнӗ кунсенче шыва антарчӗҫ. Вӑл пирӗн республикӑна хӑҫан ҫитессине Алексей Енейкин пӗлет. Чкалов районӗнчи карапсем кӑларакан предприяти патшалӑхӑн тӗллевлӗ программине пурнӑҫа кӗртессипе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ памалли кимӗсем, хӑвӑрт ишекен госпитальсем тӑвать. Ҫавӑн пекех регионсенчи юханшыв туризмне аталантарассине шута илсе пассажир турттармалли пысӑках мар карапсем хатӗрлет. Нумай пулмасть кунта ятарласа Чӑваш Ен валли Валдай моторлӑ кимӗ туса кӑларнӑ. Ӑна Крылов академик ятне панӑ. Валдай 45 ӗр-пӗрре пысӑках мар карапӑн халӑхра иккӗмӗш ячӗ пур, шывра ишекен ракета. Сехетре 70 ҫухрӑма яхӑн хӑвӑртлӑхпа ишме пултарать вӑл. Ҫак карап Чӑваш Ене тепӗр уйӑхран килсе ҫитмелле. Ун чухне вӑл Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри хулипе тата Хусанпа ҫыхӑнтарса туристсене ярӑнтарма пуҫлӗ. 45 ҫын вырнаҫакан карап ӑшӑх вырӑнсенче те ҫӑмӑллӑнах ишет. Тарӑн мар юханшывсем ҫийӗн вӗҫнӗ пекех иртсе кайма пултарать. Атӑл ҫинче уншӑн нимле йывӑрлӑх та пулмалла мар. Ҫакӑн евӗр иккӗмӗш Валдай Шупашкара ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче килсе ҫитмелле. Утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вара виҫҫӗмӗш те. Пурне те вӗсене Чӑваш Ен ялавӗ тӗслӗ сӑрламалла, гербпа илемлетмелле. Атӑлта, наверное, пир пӗрремӗш пулатпӑр. Пӗрремӗш корабль ҫӳрет Хусана, иккӗмӗшне, наверное, унта яратпӑр Свияжскине, виҫҫӗмӗшне унта Куҫкурать или кунта Чулхулана ҫӳрет, Шупашкартан Чулхулана, или урӑх маршрутсемпе. Валдай 45 ӗр-пӗрре карап 120 миллион тенкӗ тӑрать, виҫҫӗшӗ 360 миллион. Чӑваш Еншӗн вара вӗсем парне пулӗҫ. Шупашкара илсе килмелли валтайсене пурне те федераци укҫипе тӑваҫҫӗ. Ку ӗҫре регион ертӳҫи Олег Николаев пысӑк витӗм кӳнӗ. Чӑвашсем валли тунӑ пӗрремӗш карапа шыва антариччен ун ҫуначӗ ҫинче ырӑ йӑлапа шампань кӗленчине ҫӗмӗрчӗҫ. Ҫапла майпа карапӑн хреснамӑшӗ Алла Салаева пулчӗ. Унӑн халӗ ку валтай ҫинче малашне тӳлевсӗрех ярӑнма ирӗк пур. Чӑваш Ене килмелли пӗрремӗш карапа Атӑл ҫине савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура антарчӗҫ. Халӗ ӑна специалистсем пур енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗркеллӗ пулсан ҫак уйӑх вӗҫӗнче юханшыв тӑрӑх Шупашкара ӑсатӗҫ. Ҫулла унпа кирек кам та Хусана ҫити тата каялла ларса ҫӳреме пултарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.